planova, o zapošljavanju plan, o urbanizaciji plan, o novim parkovima u gradu plan, o novim mostovima i vrtićima u Banja Luci plan, o uređenju ulica plan, o uređenju administracije plan, plan o svemu onome što trenutno u Banja Luci ne valja. Šta na drugoj strani imamo? Imamo plan iz Mrkonjića, plan iz Laktaša, plan iz Vlasenice, plan iz, Zvornika, plan iz Bijeljine, plan iz raznoraznih gradova u kojima su ljudi okupljeni kao mafijaši oko vrha SNSD-a uspostavili svoju strahovladu i već 15 godina ili 10, zavisno od toga gdje su koliko na vlasti, maltretiraju narod. Svako bira sebi društvo i svako bira svog predstavnika. Mi biramo čovjeka koji ima planove, a ne biramo Radojičića koji za sebe ima klanove.